Kaong ko ba imitalan? Dili. Oh, di. Mga doon daw sa kabila. Ari-ari. Oo. Tuyo kan man ini. Mamugani. Baka kasi yung iba hindi pa magulang. Ayan daw oh. Ayan. Maliit man tumig. Hindi naman yan sa liit. Nasa laman naman yan. Aw, amo. Ikutin lang to. Wala kuha. Si Iljan yan din yung punong kinuha na ni Iljan eh. Ha? Ayun. Ano? Nahulog. Di pa pala ini. Wala kasi lapok eh.